Horas madihamu amanami dohot inanami nang songoni hanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Pajupai tamu di program Sulu-Sulu Dohatam. Imana penatupan nila bagi penginjilan Jelefai manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu giot patariason hatane di bata tuhamu. Alani jumulu may tamartangyang. Maulay madiho ali di bata nami di bata jahuba. Sila bagisan bason budu pihami begi hatami. Huboto jalat tunghu hapor sehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasom doi. Sudah hami na perselot naman jalo hatami taruli do sa pasupasum. Atong alemang hatahom hatami. Pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jala hulahok kami ay ido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amin. Ida mandainang iya hatani di bata si bigot terbesa tikyon imana nienet sa Psalmen 56 ayat 5 sono didok disi. Mga sahod di bata sa pusyok kudo hatana. Debatado na huhaposi. Dang tahuto nao. Tung hawhanu sibuk mau. So ni masahat na. Iya tema di renungat tadi bahasa tikyon ima. Pangasahon ma debata. Pangasahon ma debata. Tung di halo mo debatado asa ta pangasahon ibana. Ada di boto debata yang gugugut tay dang sadiay. Dang cukup manang buy i gabi pajolota. Alanido di halo mo debatado asa di saluhut panggulmet ni ngolutta tapangasahon debata. Ay dang adong nagumugo siya debata. Dang adong namalo siya ibana. Tungguro di ibana rin saluhut na aha penamasa di saluhut na di portibion. Marita yaton adong tulu si pastor-sorot tali bahasa rohatta. Na perjul sa hali ima. Jol mana mga sahod debata dipuji do hatani debata. Ia hatani debata saur doi tu debata. Jol mado asing hatana asing pangalahona. Ada yang ku debata mololong dihatahon laos ido diulahon. Alanido haposad do hatani debata jala si pujion. Napaduahon jolma na mga sahod debata ikon dihaposi do debata. Maka po si debata siya nasa rohatta. Unang be ganggu rohatta. Yang ucol mana sa ganggu rohana dangguaro ni na marhaposan manang na mga sahod debata. Alay molojol manong persya jala mga sahod debata. Laos dihaposi do debata siyan nasa rohana. Napatuluhon jol mana persya tu debata manang napangasahod debata dang be hatahuton. Hatahuton lapatan na mabiyar. Gabi mako do biyar siya jolma na mga sahod debata. Ay didongan ni debatado. Sude jolma na mga sahon ibana. Jala dang naholat didongani. Alay diurupi.
jala di pasu-pasu. Atong so dia atong didokon tunghahuan ni sibuki maaw dang mabiar be ibana hawon ni sibuki manang hawon ni halak ibana nang hita pe malota pangasahod de bata dang be hita mabiar manang hatahuton tung dia hua sibuki mahita tung dia halak mahita mago do biar siya kahalak na mga sahon debata. Jala sudi halak na mga sahon debata tarpasu-pasu do di pasu-pasu debata. Martang yang mahita. Mauliate madiho aliyamang perdengga basa. Siya lang sikop hubigi hami hatami. Asa tong-tong holan ho na ho pangasaho kami di saluhut panggulmit ng ulo nami. Ay terpasu-pasu do hami. Molo ho pangasaho kami ho ali di bata nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amen. Mauliat teman teman nang siya lang sikop di bagi hamuna hatan di bata na kutareso kami. Tuhan Yesus mamasu-masu hita sa luhut na. Sape, to napasupay tamu se, di minggu nanengro.